let me invite Dr. Dalitso Kabambe, a presidential aspirant, to come forward and say our slogan. As I've said, we are free to give moralo anything afune kwa presidential candidate watu kwa majalole kutaka manena slogan yatu tiamvere ndipo tipange respond. Thank you. Doctor, please. What a beautiful evening. Good evening. Good evening. UTM. Sisi kumveka ndi mphamvu chipani chiwamboma chaka chamawa UTM. Takonzeka to govern next year. Takonzeka kulamulira boma amalawi next year. Ndeti nana ndi mphamvu UTM. Tigwese Mount Sochi lero UTM. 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 Tsogolatu. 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 Osa opa. Osa topa. Osa foka. SKC! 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 UTM! Thank you very much. That was Dr. Dalitso Kabambe. Next, I'm going to invite Dr. Mathews Mtumbuka to come. Monitonse! Monitonse! UTM! UTM! Sogolatu! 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 Dr. Saulos Klaus Chilima! Dr. Saulos Klaus Chilima! Dr. Saulos Klaus Chilima! Zikomo kwambiri 2025 UTM Boma. Say that. 2025 UTM Boma. 1, 2, 3. Zikomo kwambiri. Thank you very much. That was Dr. Mathews Mtumbuka. I now invite Engineer Newton Kambala. Zikomo, zikomo. Chipagera mwamba. Chipagera mwamba. Ndufuna ndione bwino zipagirazo munyamula ziti. Amene akunyamula mazere akulakwitsa. Chipagera mwamba. UTM. UTM. Sogolatu. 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 Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima. Pamene potineneso ndipemphe musanena kuti ndinuyo koma iweyo. Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Saulos Klaus Chilima.
Zikomo kwambiri ndifuna tonse tikhali confidence kuti chaka chamawa zinthu zisinthe tikhali ntchito zokwanira muno Malawi. Zikomo kwambiri. Ndikufuna zabwino zonse. Malawi moto. Amayi abambo ndiye apempha ma presidential aspirants athu kuti abwere kutsogolo kuno adzatipangire commitment tanena kuti kwa ife ndikumanga chipani. Ndeti apempha, we have got 4 presidential aspirants. Unfortunately, at this juncture we only have got 3 in the house. So we invite them forward to come and stand in front of all of us, in front of the cameras, in front of Malawi, in front of Africa, in front of the whole world, and make a commitment that after the 17th, we are going to be together, whether we win or lose at the elective conference. I'll do the same. I'll invite Dr. Dalitso Kabambe, I will invite Dr. Mathews Mtumbuka, and I will invite Engineer Newton Kambala to come and stand in front of us. This is a demonstration of how united we are at UTM, that we can compete, at the same time we can be ethical in the way we do our competition towards the presidency of the UTM. So if I may please invite Dr. Kabambe, Dr. Mtumbuka, and Engineer Kambala to come forward. Madam Patricia Kaliati is not in the house. That's why she is not going to stand in front of us. But as our Secretary General, she has given us the blessings to proceed with this program. So ladies and gentlemen, akabwera akulu amene wandifuna ndingowawerengerako ka quotation kamodzi kama ndisangalasa kundali ka leadership. So if I may please have them. After that, my brother Ian Nankuni, I will be inviting you to come and do the auction so that our fundraising is done. Then tibiteno kwamba lewanga sochembezi tiambe botansi yathu. So if I may please ask Dr. Kabambe, if you can come forward please. Thank you. If I can invite Dr. Mtumbuka, if you may please come forward. Thank you. And if I may also invite Engineer Kambala to come forward. The U in UTM means unity. So this is a demonstration of what true leaders do. They unite in these times. As I had said, ladies and gentlemen, I ask you for your attention. Ladies and gentlemen, may I please request for your attention. May I please request for your attention. So to our aspiring candidates, Dr. Kabambe, Dr. Mtumbuka, Engineer Kambala, and in absentia, Madam Patricia Kaliati. I'm going to read this, and you must keep this at the temples of your hearts. Octavia Butler once said, choose your leaders with wisdom, and this goes to all my delegates. Choose your leaders with wisdom and forethought. To be led by a coward is to be controlled by all that the coward fears.
To be led by a fool is to be led by the opportunist who controls the fool. To be led by a thief is to offer up your most precious treasures to be stolen. To be led by a liar is to ask to be told lies. To be led by a tyrant is to sell yourself and those you love into slavery. Tikamapitatu kovota tikakumbukire zimenezo. Kuti ngati tingakasankhe mtsogoleri okuti alibe umunthu ndi nzeru tikuzika m'mavuto. Chifukwa tikakasankha mtsogoleri okuti ngwamantha osadziwa chimene akuchita, ndikuti tonsefe tizikalamulidwa ndi anthu amene angamulamulire wamanthayo. Tikakasankha mtsogoleri opusa ndikumasuliratu, tikakasankha mtsogoleri opusa ndikuti tonse tapusa. Tikakasankhanso mtsogoleri wakuba ndikuti tonse ife ndi ana athu ndi anawo tizaberedwa. Tikakasankhanso mtsogoleri wabodza onama ndikuti tikukonzekera kuti tizinamizidwa. Tikakasankhanso momaliza, tikakasankhanso mtsogoleri wa nkhanza ndikuti tikuzipereka kuti tizikachitiridwa nkhanza. Tikapita ku convention pa 17 tikasankhe mtsogoleri wabwino wa UTM. Thank you very much, our leaders. You can resume your seat.